Дойду культуратын үтүөлээх үлэһитэ, историческай наука кандидата Аиза Решетникова көҕүлээһининэн өссө 1989 сыллаахха республикаҕа фольклору, музыканы көрдөрөр общественнай музей тэриллэр. Икки сылынан түмэл государственнай статуһун ылан бүгүн 25 сылын бэлиэтиир. Республика биир тарбахха баттыыр түмэлин бүгүҥҥү күннээх үлэтин уратытын Екатерина Аммосова сиһилии кэпсиир. Аһыныгас сүрэхтээх, дуулаҕа күүстээх айыы бухатыыра орто дойду олоҕун араҥаччылыыр, уйгуну, быйаҥы эргитэр. Бу курдук музыка фольклор музейын үлэһиттэрэ Ньургун Боотур олоҥхоҕо олоҕуран толору кээмэйдээх мультфильмы устан сэттэ араас омук тылыгар тылбаастаабыттара. Ол эрэ буолбатах, улуу айымньынан видеолекциялар, саха былыргы олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр научнай-популярнай киинэлэр, сотору эбэҥки эпоһыгар олоҕуран бастакы толору кээмэйдээх куукуланан киинэ тахсыаҕа. Уонна бу олох аҕай хонуктааҕыта юкагирскай народная сказкаларынан биир мультик оҥоһулунна «Девочка древних людей» диэн, ону таһынан спектакль туруорулунна «Песец воришка» диэн. Саха сирин норуоттарын музыкатын, фольклорун түмэлэ быйыл тэриллибитэ үйэ чиэппэрэ буолла. Бу кэм иһигэр хоту сир олоҕун-дьаһаҕын, үгэһин, сиэрин-туомун көрдөрөр элбэх материал түмүлүннэ. Ону аныгы кэм сиэринэн камераҕа устан, видеоҕа түһэрэн, улуустарга сылдьан кэпсииллэр. Үөрэнээччилэргэ, ыччакка лекция ыытан, баай культураны сэгэтэллэр. Оҕо кыратыттан бэйэтин норуотун музыкальнай инструменнарын, бэйэтин норуотун төрүт оонньууларын, үгэстэрин билиэхтээх диэн билиһиннэрэр. Ол мультиктарбытын холобура көрдөрөбүт, оонньотобут. Сэдэх экспонаттаах түмэлгэ араас дойдуттан кэлэн сэргээн сылдьаллар. Ааспыт сылга 16 аҥаар тыһыынча киһи ыалдьыттаан Саха сирин тылынан уус-уран нэһилиэстибэтин кытта билсибиттэрэ. Азия оонньуутун оҕолоругар сувенир бөтөн билэмниһиддибит. Оннун аллаах открыткалары экспонаттар ойуулаах открыткалары оҥоро сылдьабыт. Билигин технологияны туттабыт ол открыткабытыгар QR кодтаахтар. Даже мантан баран баран ол открытканан бэйэлэригэр уже кыра музей экспонаттарын илдьэ бараллар диэлэригэр. Саха сиригэр түөлбэлээн олорор төрүт омуктар фольклордарын, культураларын арыйар түмэл сылтан сыл үлэтэ кэҥиир, экспоната эбиллэр. Ол күн бүгүн баара-суоҕа икки эрэ саалаҕа ууруллар. Ити да иһин музей үлэһиттэрэ кэҥэс улахан дьиэҕэ-уокка көһө охсубут киһи диэн баҕа санаалаахтар. Онтон бу киэһэ алта чаастан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр музей 25 сыллаах үлэтин кэпсиир дьоро тэрээһин буолан сайдыы тосхолун билиһиннэриэхтэрэ. Екатерина Носова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.